Mejuah-juah senina ras turang i ja pe kita ringan. Jumpa kita Rema GBKP, Renungen 5 Menit. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si dem keleng ate, erpagi-pagi enda, o Tuhan, metedeh kal kami ngaloken kerna KataNdu. Sabap KataNdu kap tendang i bas kegeluhen kami, si erbansa kami la papak, la celus, tapi paguh kami i bas erkiniteken. Kesah Si Badialah si njemba kemahenNdu, gelah ngasup ia nuriken kerna sura-suraNdu man kami kerina. Sabap adi la kin ibereken Kam Kesah Si Badia, labo lit gegeh kemahenNdu i bas ngangkai, bage pe nuriken kerna KataNdu. I ja pe anak-anakNdu ringan, o Tuhan, Kesah Si Badialah si njemba ia kerinana gelah metedeh ngaloken KataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Roma bindu 8 ayat 18, Kata Dibata, "Rikutken perkiranku, maka kiniseran si inanami kita genduari labo kai kal pe adi ibandingken ras kemalemen ate si pagin ipetangkas Dibata man banta." Kekelengen ni Tuhan, megati kiniseran perbeben e si erbansa kalak surut i bas erkiniteken. Kote, bahkan pasif sebagai kalak erkiniteken, erkiteken aru, mbiar, khawatir i bas erkiniteken e. E makana Paulus i bas suratna Roma 8 ayat 18 nulisken mbereken pergegeh nandangi perpulungen si sangana ngenanami kiniseran. Erkiteken ngaloken Yesus i bas paksa si e, sada risiko si seh kal beratna i bas Roma. E maka kalak Kristen mengalami diskriminasi sosial, mengalami kemiskinan, bahkan mengalami pengejaran. Seh makana lit ka ihukum mate erkiteken erkiniteken man Yesus. I bas paksa si e, kelengen Tuhan, erkiniteken e sebagai risiko yang sangat berat. Banci kehilangan harta, bahkan nyawa. E maka Paulus mbereken pergegeh nandangi perpulungen i Roma alu kata erbahan sada pengertin kalkulasi logis, tapi teologis. Kalkulasi logis ntah pe teologis maksudna i jenda, ikataken Paulus maka i bas suratna enda erban sada timbangen, ukuren. E makana nina Paulus i bas surat enda, i bas timbangen si sebelah kiri e, lit diskriminasi sosial, kemiskinan, kehilangan harta, bahkan kehilangan nyawa. Em adi sinin timbangen sebelah kiri. Timbangen sebelah kanan, kekelengen Tuhan, Paulus ngatakensa, e me kap kehadiran Allah, bage pe kehidupan baru, hidup baru, ras warisan Kerajaan Allah. Enda me si igelari Paulus ndai kemalemen ate si pagin ipetangkas Dibata man kalak si erkiniteken. Jadi, lit ia sebelah kiri e me kap kiniseran, sebelah kanan e, e me kap kemulian. Si sebelah kiri enda sifatna ringan, sementara. Sedangken sebelah kanan e luar biasa ras kekal. Nilai sebelah kanan ras sebelah kiri, kekelengen Tuhan, la sebanding, nina Paulus. Adi sidah ndai, adi sibandingken sebelah kiri enda, seperti kapas, mungkin 100, 1000 kilo. Tetapi sebelah kanan e, e me kap emas si 1 kilo. Mungkin idah kapas enda galang, kapas enda seh lalana, tapi nilaina e me kap la merga. Tapi kekelengen Tuhan, emas enda 1 kilo, idah memang la galang, tapi regana seh kal mahalna. Kekelengen Tuhan, enda senada ituriken Paulus i bas ayat 17, i bas Roma 8 ayat 17. Penderitaan e harus ibentasi anak-anak si iwarisken Kerajaan Dibata. Jadi bas ayat 17 ijelasken, maka anak-anak Dibata si warisken ngaloken kinirajan Surga e, tentuna harus mentasi penderitaan. I bas ayat 22 pe, Paulus erbahan sada analogi, e me kap sekalak nande si 9 bulan mengandung, ras ngenanami kiniseran sangana mupus. Tapi la kal sebanding i bas ia enggo ngangkip anak si enggo tubuh e. Kekelengen Tuhan, sebelah kiri e me kap penderitaan 9 bulan, bage pe i bas paksa mupus, i bas mesui, e sementara ngenca. Sementara ngenca, sedangkan anak si angkipna e ndai memiliki masa depan. E maka la sebanding kal i bas ia menerima penderitaan bas ngaloken anak iangkipna, lanai gejapna 9 bulan bage pe i bas masa lewat masa ia mupus. Kekelengen Tuhan, i bas erpagi-pagi enda banci sialoken sada pergegeh. Perbeben e me kap perjalanan rohani untuk menerima hak warisan Kerajaan Allah. Selanjutna pe Yesus sendiri menderita, melewati penderitaan kematin i bas kayu persilang, maka alokenna mahkota kemuliaan. E makana kekelengen Tuhan, mahkota kemuliaan la banci la silewati penderitaan. Bage pe, siidah i bas sada perlumbaan, la lit kemenangen tanpa perlumbaan. E makana i bas perlombaan, misalna perlombaan lari kiam, mungkin i bas kiam ndai nahe keram, jantong debar-debar, daging mesui, latih. Tapi i bas mentasi e, i bas ngaloken kemenangen juara e i bas perlombaan, la sebanding ras kai si aloken. Lanai inget pe uga suina, uga latihna erkiteken ialoken sada kemenangen. Bage pe kekelengen Tuhan, sada kisah si luar biasa i bas Job. Job 42 nina, "Malem kal ateku, aminna gia anakku mate, ertaku bene, kerina reh sakit pinakit kualami, tapi malem kal ateku," nina i bas Job 42, "erkiteken lanai arah kalak kutandai Dibata, lanai arah penuriken kalak kutandai Dibata, arah mataku jine enggo kutandai Dibata." Kekelengen Tuhan, kemalemen ate e me kap nandai, memiliki hubungan dengan Allah. Kita memiliki keyakinan bahwa penderitaan si alami kita la pagi japahna pe i bas kemalemen ate si aloken kita pepagin si enggo sikapken Dibata man banta. Kekelengen Tuhan, selamat menikmati penderitaan sebagai perjalanan menemukan kasih Allah, merasakan kuasa Tuhan, bage pe tujunna nandai ise kin situhuna Dibata. Penderitaan megati ipake Dibata guna mpetangkas ise Ia situhuna. Bapanta si Mada Kuasa, Ia bertahta erkuasa. E maka ola mbiar, kekelengen Tuhan, kai pe terjadi bas geluhta, La lit si ijin lepas i bas pemantauan kuasa Kristus. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si Mada Kuasa, Kam dage si mereken gegeh man kami guna ndalani kegeluhen kami. Perbeen-perbeen si alami kami, la erbansa kami kote, tapi reh itandai kami ise Kam Tuhan kami. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin.